Laṣel n ddunit, ixef wis tlata. Azrem illa d uḥṛic gar lḥiwan meṛṛa n lexla i yexleq Umeɣlal Illu. Inṭeq ɣer tmeṭṭut, inna-yas: Akka ihi inna-d Yillu, ur tettettem ara si ttjur meṛṛa n leǧnan. Tameṭṭut-nni tenna i uzrem: Nezmer ad nečč si lfakya n ttjur meṛṛa n leǧnan. Lameɛna ɣef lfakya n ttejra yellan di tlemmast n leǧnan, Illu yenna-d: Ur tettet ara seg-s, ur tt-ttnalet ara, neɣ mulac ad temmtem. Azrem inna i tmeṭṭut: Xaṭi, ur tettmettatem ara, lameɛna Illu yeẓra belli asmi ara teččem seg-s, allen-nwen ad ldint, yerna ad tilim am Yillu, ad tissinem lxir akked ccer. Tameṭṭut twala belli ttejra-nni telha i wučči, teɛǧeb i tmuɣli, yerna d tin izemren ad d-tefk tamusni. Tekkes-d si lfakya-s, tečča, yerna tefka i wergaz-is yellan yid-s, yečča seg-s. Ldint wallen-nsen i sin yid-sen, dɣa wwin-d s lexbar belli d iɛeryanen i llan. Ddmen-d iferrawen n tneqlet, ṣṣren iman-nsen yis-sen. Tameddit n wass, slan i ṣṣut n Umeɣlal Illu ileḥḥu di leǧnan. Dɣa Adem akked tmeṭṭut-is ffren ɣef Umeɣlal Illu gar ttjur n leǧnan. Ameɣlal Illu isawel i Adem, inna-yas: Anda akka i telliḍ? Inna-yas: Sliɣ i ṣṣut-ik di leǧnan, dɣa ugadeɣ, axaṭer aql-i ɛeryan, daymi ffreɣ. Ameɣlal Illu yenna-yas: Aniwa i k-yennan belli ɛeryan i telliḍ? Ɛni teččiḍ si ttejra-nni iɣef k-ɛeggneɣ ur tettetteḍ ara seg-s? Adem yenna-yas: D tameṭṭut-agi i yi-d-tefkiḍ ad tili yid-i, i yi-d-ifkan si ttejra-nni, dɣa ččiɣ. Ameɣlal Illu yenna i tmeṭṭut-nni: D acu akka i txedmeḍ? Tameṭṭut-nni terra-yas: D azrem i yi-iɣurren, dɣa ččiɣ. Ameɣlal Illu yenna i uzrem: Imi txedmeḍ ayagi, tettwaneɛleḍ gar lmal merra, gar lḥiwan merra n lexla. Ɣef uɛebbuḍ ara telḥuḍ, d aɣebbar ara tettetteḍ ussan merra n ddunit-ik. Ad sbeddeɣ taɛdawit gar-ak d tmeṭṭut, gar dderya-k d dderya-s, nettat ad k-temḥeq aqerru, kečč ad tt-teqqseḍ seg ugerz. I tmeṭṭut-inna: Ad sweɛreɣ tilisa-m, s leɛtab ara d-trebbuḍ, ccehwat-im ad mmalent s argaz-im, lameɛna d netta ara kem-iḥekmen. I Adem inna: Imi tuɣeḍ awal n tmeṭṭut-ik, teččiḍ si ttejra-nni iɣef k-ɛeggneɣ, mi k-nniɣ ur tettetteḍ ara seg-s, yettwanɛel wakal ɣef ddemma-k. S leɛtab ara d-tessasayeḍ aɣrum-ik ussan merra n ddunit-ik. D abuneqqar akked inijel ara k-d-ittak. D leḥcic n lexla ara tettetteḍ. Si tidi n wenyir-ik ara d-tessasayeḍ aɣrum, alamma tuɣaleḍ s akal anisa akken i d-tettwakkseḍ. Axaṭer kečč d aɣebbar, ad tuɣaleḍ alamma d aɣebbar. Adem ifka i tmeṭṭut-is isem n Ḥewwa, axaṭer d nettat i d tayemmat n yemdanen merra. Ameɣlal Illu yexdem i Adem akked tmeṭṭut-is llebsa s weglim, dɣa yessels-asen-tt. Ameɣlal Illu yenna: Atan yuɣal umdan am yiwen seg-neɣ, issen d acu d lxir akked ccer. Tura ad s-neqḍeɛ ad yeẓẓel afus-is ɣer ttejra n tudert, neɣ mulac ad d-ikkes seg-s, ad yečč, dɣa ad yidir i dayem. Ameɣlal Illu iqceɛ-it-id si leǧnan n Ɛiden iwakken ad ixdem akal iseg i d-ittwakkes. Iqceɛ-d amdan, dɣa yesbedd ɣer tama n ccerq n leǧnan n Ɛiden ikerruben akked ujenwi ireqqen ittezzin, iwakken ad ɛassen abrid yettawin ɣer ttejra n tudert.